Ez Hüsnü, namê mi Hüsnü Güngör. 35, 36 serrî, 37 serrî na Dersim de ez tomuru virazon, sazı virazon, bağlama virazon, kemanı virazon, gitaru tamir ken. Çi waxto pî û kalikî ra menda na meslegê mi rê, na sanatê mi rê. Hata nika devam keme, na ra dime kî devam keme. Honde ke ro ma do devam keme, o ra dime kî nêzoneme kî çi waxt ke merdime kî, ma ra dime kes esto çin o, ay kî nêzoneme yanî. Tomur viraştene verende ma vatene ke hanî zerre eve ewku vetene. Eve nuquru vetene, eve leseku vetene. Nika kî ma çarno ra parçalı verzeme. Yaprak vame, verende ra ha, naye kî nêzon îne ra gone van, yaprak. Parçalı virazeme, parça parça eklemiş keme, jû na ame meydan. Qapax name ro ser, dim taxmis keme, miletê ma rê xizmete keme, domanunê ma rê xizmete keme, vame bimusê, bicinê, sanata ma wa, meslega ma wa, hunerbendêna ma wa. Naye kî nîya vajîne, kaşke ma 10 serr, 20 serr nê, 30 serr, 40 serr na ra vêr na îş ma bikerdêne. Wazen ke ma na Dersim de tayêna jêde bîyamêne, miletê ma bîyamêne, bimusêne, daha rind amêne, ama nika keş nêvênîme, nîno nêvirazîno. Sazo rind, sazo xiravin, sazo ewik nîya beno. Sazo rind tûy o. Sazo rind tûy o. Sazo ewik merx o. Jû kî vame maun vame. O kî îta zerrê na Tirkîya de nîyo, tevera yeno. Tomurunê rindo leto jêde tûyî ra virazeme. Tûyî tenna rind ê. Her dar ra virajîno ama daro tûy tenna rind o. Zerre vezeme, dêra se vame, dêra vame ke oyma. Hanî tirkî vame oyma. Zonê ma kî vame ke zerre vezeme. Zerre ke ma vet, o tenena farklı yo. Şîrêna de, masrafê de tenena jêde ro. Ama masrafê de ra gore ke ewkê de pahalı beno, pere de pahalı beno yanî. To ra nayêk var. Keman. Kemanik virazeme, kemanik hem tû ra virazeme. Hem kî ewk ra virazeme, çam ra virazeme. Jêde nika keman ma nêvirazeme. Hanî sadece hunda ke vajîne yanî. Ma leto jêde tomur ser o gurîme. Ti zona ke Dersimê ma de kî leto jêde tomur ser o, tomur ser ra fetelîme. Tomur meslega ma, kalkunê ma, pîrunê ma, rayverunê ma ver ra ve hata nika tomur ser o viraşte ma ameyme. Miletê ma de nîyadan verê cê ra tenna ewk amêne ama nika daha jêde ewk kenê zona, rağbet yeno, daha jêde yenê, daha jêde yenê pers kenê. Farklı farklı vejînê, tomuro hîrê tel vame, kopuz vame, ponc tel vame, howt tel vame. Nîya taqîb keno sono. Aslında verênde ra, vero cê ra ma nîya vatêne. Tomurê ma verên vatêne dede sazı. Hîrê tel bî. Hona halen devam keno. Nika milet leto jêde cêro ra ve hîrê tel ser. Ey de devam keno.